ICF, uno de los arcos, por favor. La banda no, gracias. Ahí está. Vamos. Sasi. Arriba. Freddy. Ah, su pelota. ¡Hey! Es así. Es así. Bacale, bacale. Cuidado, cuidado, cuidado. Ahí, Fabri. ¡Ah, Robert! Va a comprar después. ¡Date la vuelta! Dale, adelante. Adelante, acá, acá. Ahí está, dale. ¡Fuera! Thank you. Alto, hágalo. Hágalo. Abre la barrera y nada, hágalo. Hágalo. ¡Dale, Fabri! Taño, falta una acá, Taño. Falta una acá. Ahí va, Ábalo. Andate, andate, andate. Andate, andate. Ahí está, ahí está, ahí está, nada más de eso. Chile, Chile. Charlie. Dale, dale, dale. calle. Bravo, acá. Acá. Martín.